Efesa bung 1. Efesa kawhhran hnen ih Paul cakuat. Pathian lungkimnak vekin Khrih Jesuh ih tirhthlah keimah Paul in Efesa khua ih a ummi Pathian mi pawl, Khrih Jesuh thawn nan pehzom awknak ah rintlak ih a nungmi nan hnenah hi ca hi ka lo kuat. Kan Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Khrih hnen ihsin thluasuahnak. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa le a Pathian cu thangṭhat si ko seh. Ziangahtile Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin kan thlarau hrang van thluasuahnak a phunphun kan hnenah in pek. Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin Pathian in kannih cu amah ih hmaiah mithianghlim le mawh nei lo si dingin leilung a sersiam hlan hmanin amah ih ta ah in rak hril zo. In duhdawt ruangah Pathian in Jesuh Khrih thawngin a fale ah in canter ding cu a lungawi zawng le a duh zawng in rem a rak ruat cia a si. A sunglawimi a zaangfahnak le a duhdawtmi a Fapa thawngin laksawng in pekmi ruangah Pathian cu thangṭhat si ko seh. Ziangahtile Khrih a thihnak thawngin kan sualnak cu ngaidam a si zo ih a luatmi kan si zo. Pathian in a zaangfahnak cu kan hnenah tam zet in in pek ruangah a zaangfahnak cu a va tum lawmmam so. Pathian cun a fimnak le a thukmi a thutheihnak in a tumtah ciami cu a tuahsuak ih Khrih sungin kimter a duhmi a thuthup cu kan hnenah a langter zo. Tikcu caan a kim tikah Pathian in famkim tein a tumtahmi cu van ah siseh, leilung ah siseh, siammi thil hmuahhmuah hi finkhawm ṭheh ih Khrih kha lu bik ih ret ding khi a si. Ziang hmuahhmuah hi Pathian amah ih tumtahmi le ruah ciami vekin a kim ṭheh. Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin a minung si dingah Pathian in in hril zo. Cumi cu amah ih tumtahmi a si ih a hramthok ihsin a rak khaukhih ciami a si. Curuangah Khrih sungin ruahsannak a nei hmaisa biktu kannih in Pathian hnenah sunlawinak pe uhsi. Nan hnenah rundamnak a thlengtertu Thuthang ṭha a dikmi thuthang cu nan theih tikah nannih khal Pathian minung nan si ve. Khrih nan zum ih Pathian in amah ih ta nan sinak langternak ah hminsinnak cu nan parah a khen. Cuih hminsinnak cu pe dingin a lo tiam ciami Thlarau Thianghlim kha a si. Pathian in a minung hnenah a kam ciami kan ngah tengteng ding ti langternak ah cuih Thlarau Thianghlim cu aamahkhan a si ih a minung hnenah cun luatnak tlamtling in a pe ding ti kan theihfiangnak tla a si fawn. A sunlawinak cu thangṭhat si ko seh. Paul thlacamnak. Bawi Jesuh, nan zumnak le Pathian minung par ih duhdawtnak nan neihzia ka theih thok vete ihsin nanmah ruangah Pathian hnen ih lungawi thusim ka cawl dah lo. Ka thlacamnak in ka lo cing ringring. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pathian, a sunglawimi kan Pa in nan hnenah Thlarau lo pe hram dingin ka dil. Cuih Thlarau cun a lo fimter ding ih Pathian nan hnenah a langter fawn ding. Cuticun Pathian cu nan thei ding. Ziang bangtuk ruahsannak nei dingah so a lo kawh ih a minung pawl hrangah a tiamkam ciami cu ziangtluk mangbangza so a si. Amah a zumtu pawl sungah a hnaṭuan theinak huham cu ziangtluk in so a tum ti tla khi hmu thei dingin le a tleunak tla nan hmuh theinak dingah nan thinlung run ongter hram seh, tiah a hnenah thla ka cam a si. Kan sung ih a ummi cahnak cu Khrih thihnak ihsin a thawhter hnuah vancung khua a vorhlam kap ih a totertu Pathian ih cahnak huham thotho kha a si. Cutawkah Khrih cu uktu a si ih vancung ih uktu dangdang siseh, thuneitu dangdang siseh, bawi dangdang a ummi pawl tla siseh, an tlunah Khrih cu uktu bawi a si. Hi leikhawvel tlunah siseh, a ra leh dingmi leilung tlunah siseh, thuneitu pawl hmuahhmuah ih tlunah bawi bik a si. Pathian in Khrih ke hnuai ah ziangzongza a ret thluh ih ziang hmuahhmuah ih tlunah bawi a si, tiin kawhhran ih lu ah Khrih cu a ret. Kawhhran cu ziang hmuahhmuah a famkimtertu Khrih ih ruangpum a si. Efesa bung 2. Thihnak ihsin nunnak ah. Hlan ahcun nan ṭhatlonak le nan sualnak ruangah thlarau lamin mithi nan si. Culai ahcun khawvel daan sia siseh, van tlolak le leikhawvel karlak ih thlarau lam huham neitu Pathian thu ngai duh lomi pawl ih lakah hna a ṭuan rerotu thlarau siava ih thu siseh, nan rak thlun. Thungai in kan ti le kan zate in amah vek thotho kan rak si. Kan taksa hurnak thlun in kan rak nung. Kan tisa le thinlung ih hiarmi paoh kan rak tuah. Kanmah sidan te cekci ih kan rel ahcun kannih khal midang vek thotho in Pathian thinhennak a tuartu ding kan si. Sikhalsehla Pathian ih in zaangfahnak cu a tlamtling ngaingai ih in duhdawtnak khal a tum zet ruangah kan sualnak sungah thlarau lamin mithi cia kan si ko nain Khrih thawn nunnak ah in thoter sal zo. Pathian ih zaangfahnak thawngin rundammi nan si. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin Pathian in Khrih thawn vancung ram ih uk tlang dingah amah thawn in thoter sal zo. Hi bangtuk ih a tuahnak cu ziang dang ruangah a si lo. Khrih Jesuh sung ihsin kannih in duhdawtnak a tumzia kha kumkhua daih in langter a duh ruangah a si. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak hi nan ṭuannak ruang ih nan ngahmi a si lo, Pathian ih laksawng a si. Cu hrangah zohman porh awk ding a si lo. Pathian in kan ṭuan ding hrang ih a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu dingah Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan si. Khrih sungah pumkhat. Nan suahkehnak ihsin Jentail mi nannih tla cu Judah mi pawl in serhtan lo phun tiih kawhmi nan si. Anmah le anmah cu serhtan pawl an ti aw. Cumi cu an taksa par lala ah an langtermi khi a si. Nannih Jentail mi pawl, hlanlai ah ziangvek nan si ti kha hngilh hlah uh. Culai ahcun Khrih thawn pehzom awknak nan nei lo. Mikhual nan si ih Pathian ih hrilmi miphun lakah nan tel lo. Pathian in a minung pawl hnenah tiamkamnak a rak tuah ciami parah bun tahrat ih tuahmi thukamnak sungah covo zianghman nan nei lo. Hi leilung tlun ah hin ruahsannak nei lo le Pathian nei loin nan rak tlang men. Sikhalsehla atu ahcun Khrih Jesuh thawn pehzom awknak ruangah a hlat zet ih a ummi nannih tla cu Khrih thisen luannak ruangah a nai zet ah kawhkhawmmi nan si zo. Ziangahtile Judah mi le Jentail mi cu pumkhat ah in tuah zo ruangah Khrih amah cu kan remnak a si. Judah mi le Jentail mi pawl a ṭhentertu le ral ih a tuahtu pharsonmi cu amah ih taksa pum rori in a bal ṭheh zo. Judah Daan cu thukham le thupekmi pawl thawn a phiat ṭheh. Cuti ih a tuahnak cu amah Khrih thawn an pehzom awknak ruangah miphun phun hnih cu miphun thar pakhat ih canter tahratin remnak umter a duh ruangah a si. A thihnak thawngin Khrih in an ral awknak kha a cemter ih a thinglamtah in miphun phun hnih cu phun khat ah a kom ih Pathian hnenah a hruaikir. Cuticun Khrih in Pathian thawn a hlat zetmi nannih Jentail pawl hnenah siseh, Pathian thawn a naih zetmi nannih Judah mi hnen khalah siseh, remnak thuthang ṭha a lo sim hai. Khrih ruangah Judah mi siseh, Jentail mi siseh, kan zate in thlarau pakhat thawngin Pa kan nei thei. Cuti a si ruangah nannih Jentail mi pawl, ramdang mi le khuatluang nan si nawn lo. Pathian ih miphun pawl thawn laikhat le Pathian innsang ih sungtel nan si zo. Nannih cu tirhthlah le profet pawl in a hram an phunsuakmi par ih sakmi inn nan si ve zo ih a kil ih lungphum cu Khrih Jesuh a si. Amah cu inn pumpuluk a kaikhawmtu a si ih Bawipa ih biakinn thiang ah cangsuak tiangin a ṭhantertu a si. Amah thawn nan pehzom awknak thawngin nannih khal amah zumtu dang pawl thawn Pathian in a thlarau a umnak ding ih inn ah a sak cihmi nan si. Efesa bung 3. Jentail mi hrangih Paul hnaṭuannak. Cuti a si ruangah nanmah Jentail pawl hrangah Khrih Jesuh hmin in keimah Paul cu thawngtlapa ka si. Pathian in nan ṭhatnak dingah himi hnaṭuan hi a zaangfahnak in i pek zo ti cu nan thei ṭheh zo ko ding. Pathian in a thuthup cu a phuang ih ka hnenah a langter zo. Hi thu cu a tawizawng in ka ngan zo ih cuih ka nganmi nan siar a si ahcun Khrih ih thuthup ka theih daan cu nan thei thei ko ding. Hlan ahcun cuih thuthup cu milai hnenah phuan a si dah lo. Sikhalsehla atu ahcun Pathian in a thiangmi a tirhthlah le a profet pawl hnenah a thlarau in a phuang zo. Cuih a thuthup cu hi bangtuk in a si. Thuthang ṭha a um ruangah Jentail mi khal Judah mi thawn Pathian ih thluasuah cotu an si ve thlang. Pumkhat sungih a telmi an si ih Khrih Jesuh thawngin Pathian thukamnak sungah covo an nei a si. Cuih Thuthang ṭha riantu ka si hi Pathian ih i pekmi laksawng a si. Cuih laksawng cu a cahnak huham ih hnaṭuanmi a si. Kei cu Pathian minung pawl lakih mi nauta bik hnak hman in ka nauta sawn. Asinain simcawk lo tiangin a tummi Khrih ih lennak Thuthang ṭha cu Jentail mi hnenah thlenpi dingah le Pathian ih tumtahmi a thuthup cu ziang vekin a lang zo ti kha mi hmuahhmuah ih hmuh theih dingin an mit vangter dingah Pathian in ṭuanvo i pek. Ziangzongza siamtu Pathian in kan dunglam san sung hmuahhmuah a thuthup cu a thup. Ziangah cutin a thup tile a kawhhran thawngin vancung ih vanmi uktu le thuneitu pawl in Pathian ih fimnak phunzakim kha tuihsan ahhin an theih famkim theinak dingah a si. Cumi cu kumkhua tumtahnak a neihmi vekin Pathian in kan Bawipa Khrih Jesuh sungin a kimter a si. Khrih thawn kan pehzom awknak ruangah le amah kan zumnak thawngin Pathian umnak hmun ah ralṭha zet le ngam zetin luh theinak kan nei. Curuangah nan hrangih zonzaihnak ka ton tikah hin nan thinnau hram hlah uh, tiah ka lo dil. Nan hrangih a ṭhami lawnglawng an si. Khrih duhdawtnak. Cumi ruangah kan Pa ih hmaiah khukbil in thla ka cam. Amah cu innsungsang kip ih a ummi le lei le van ih a ummi hmuahhmuah in an hmin an laknak hram a si. Simcawk lo a sunlawi lennak sungin nan sunglam ih minung nan sinak kha a Thlarau thawngin cahnak huham lo pe dingah Pathian ka dil ih nan zumnak thawngin nan thinlung cu Khrih in a umnak inn ah tuah hram seh, tiah thla ka cam. Thla ka cam bet hrihmi cu nan hram le nan hramṭohnak cu duhdawtnak sungah bun uhla, cuticun Pathian ih minung pawl thawn thinlung khat in Khrih ih duhdawtnak a thuk ih a sanzia le a sau ih a kauhzia kha theih theinak nan nei ding, ti hi a si. Minung fimthiamnak ih a theih thluh thei lomi a duhdawtnak cu nan thei ko ding ih a famkimmi Pathian a sinak thawn nan nunnak cu a khat ding. Kan sungah a huham in hna a ṭuantu cun kan dil theimi le kan ruah theimi hnak hman ih let tampi in a ṭuan thei a si. Kawhhran sung le Khrih Jesuh sungin amah Pathian hnenah thangṭhatnak cu kumkhua um camcin ko seh. Amen. Efesa bung 4. Pumkhat sinak. Bawipa ih hnaṭuannak ruangih thawng a tlami keimah in Pathian kawhmi nan si bangtuk in nan nunnak ah amah ih kawhmi nan sinak kha langter uh, tiah ka lo forh. Thinlung nemnak nei uh, tangdor le thinsau in um uh. Duhdawtnak nan neihmi kha pakhat le pakhat nan zawi awk theinak in langter uh. Thlarau in a lo pekmi pumkhat sinak kha ṭunghmun dingah hmunkhat ih a lo ṭemkhawmtu ih remnak in hmunter uh. Pathian in a lo kawh tikah a lo kawhsanmi ruahsannak cu pakhat a si vekin ruangpum pakhat a um ih thlarau khal pakhat a um. Bawi pakhat a um, rinnak pakhat a um, baptisma pakhat a um, Pathian pakhat a um ih mi hmuahhmuah ih Pa a si. Amah cu ziang hmuahhmuah ih tlunah Bawi a si. Ziang hmuahhmuah sungin hna a ṭuan ih ziang hmuahhmuah sungah a um. Kan zate pumpak ciar in covo laksawng kan nei fingfing ih cumi cu Khrih ih in pek ciarmi vekin a si. Ca Thianghlim in a sannak bik hmun a hung thlen tikah ral kaihmi tampi a khor, minung hnenah laksawng a pe, a timi kha a kim a si. Cule a hung thleng ti cu a tican ziangso a si? A tican cu a hmaisa bik ah leilung hmun niam bik ah a vung thleng tinak a si. A rung ṭummi cu lei le van tlolak khat ṭheh dingah van lenglam tiang ih a hung thlengtu amah thotho kha a si. Minung hnen ih laksawng a petu khal cu amah a si. A laksawng pekmi cu a hrek cu tirhthlah an si, a hrek cu profet an si, a hrek cu Thuthang ṭha phuangtu an si, a hrek cu pastor an si ih a hrek cu zirhtu an si. Hi bangtuk in laksawng a peknak cu Pathian minung pawl in Khristian hna an ṭuan thei ih Khrih ih pum an ṭhansoternak dingah a si. Cuticun kan zumnak ah le Pathian Fapa kan theihnak pakhat sungah kan fingkhawm aw ṭheh ding, pitling kan si ding ih Khrih ih patling a sinak a sannak bik hmun khal kan thleng ve ding. Cutikah cun mibumtu pawl thuzirhnak le zinpeng zawh hai seh ti ih an phuahcopmi thuphan, tisuar le thlisia pawl in khuazakip ih a sep a soihmi nauhak bangtuk kan si nawn lo ding. Duhdawtnak thinlung keng in thudik kan sim kan rel sawn pei ih kan lu a simi Khrih sungah a phunkim in ṭhang ding kan si. Amah Khrih ih uknak hnuai ah taksa ruang par ih ṭhen dangdang pawl cu remte in an pehkhawm aw ṭheh. Hlikhlok ruhcang pawl in taksa ruangpi cu hmunkhat ah an kaikhawm ṭheh. Curuangah taksa ruang par ih ṭhen dangdang cu anmah ih hnaṭuan ding ciar an ṭuan tikah taksa ruangpi cu a zate in duhdawtnak in a ṭhangso a si. Khrih sungah nunnak thar. Bawipa ih hmin in nan hnenah ralrinnak thu ka sim duh. Khawvelmi bangin nung nawn hlah uh. Annih pawl ih ruahnak cu thulolak a si ih an thinlung cu a thim. Pathian ih pekmi nunnak sungah covo zianghman an nei lo. Ziangahtile zianghman theihmi an nei lo ih an thinlung a ruh remrem. Ningzah khal an thei nawn lo. Sualnak sungah an paih aw ih sup awknak zianghman nei loin zohmawi lomi thil a phunphun an tuah. Khrih thu nan theihmi cu cubangtuk a si lo. Khrih thu cu nan thei ngah zo, amah thluntu nan si vekin Jesuh sungih thutak cu zirh nan si zo. A hlan nan nunkel vekin a lo nuntertu nan nunhlun cu hlon thlang uh. Cuih nan nunhlun cu mibumtu tisa hiarnak in a thihter cuahcomi kha a si. Nan thinlung le nan ruahnak a zate in siamtharmi si ṭheh uhla, Pathian hmuihmel keng ih tuahmi, a ding le a thianghlim ih a langmi nunnak dik, nan nun thar kha hruk uh. Thuphan per nawn hlah uh. Pathian zumtu pakhat le pakhat thutak kan sim aw fingfing ding. Ziangahtile Khrih ruangpum sungah kan zate in sungtel ciar kan si. Na thin a heng asile sualnak sungah na thinhengnak in lo luhpi hlah seh. Na thinhennak kha ni tlapi hlah. Satan kha tikcu ṭha pe hlah. Ruk a ru ṭheutu cun ru nawn hlah seh. Amah nunnak hrangah felfainak thawn pumcawmtu si dingah le mifarah a cawmtu si dingah a kut rori in hna ṭuan seh. Nan biak awk tikah ṭongkam hrang hmang hlah uh. Nan ṭong a theitu pawl in ṭhathnemnak an ngah theinak dingah ṭong ṭha le ṭong mawi hmang uh. Pathian Thlarau Thianghlim kha riahsiater hlah uh. Ziangahtile Thlarau cu Pathian ih ta nan si, ti hminsinnak a si ih, Pathian in a lo luatternak ni a ra thleng ding ti theihnak aamahkhan a si. Thinlung sungih mihuatnak le ral awknak, taksa hiarnak le thinhennak pawl kha cemter uh. pakhat le pakhat huat awknak, zomteihnak le huatnak thinlung malte hman nei nawn hlah uh. Cu pawl ai-ah pakhat le pakhat zaangfah thinnemnak nei aw ton uhla, Khrih sungin Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw uh. Efesa bung 5. Tleunak sungah um uh. Nannih tla cu Pathian duhdawtmi fahniang nan si ruangah amah bangtuk si dingin zuam uh. Khrih in in duhdawt ih a nunnak kan hrangah a pe zo. Cuih a pekmi a nunnak cu Pathian lungawitertu rimhmui pekmi le thawinak ih pekmi a si. Curuangah nan nunnak cu duhdawtnak in lo uk seh. Pathian minung nan si ruangah nupa sualnak, zohmawi lo ih nunnak le hamṭamnak pawl cu nan lakah a rel hman rel nawn hlah uh. Ṭong borhhlawh, ṭong sia le zahmawh ngai nuam lo ṭong pawl cu nan ṭong dingah a mawi nawn lo. Cu hnakin Pathian hnenah lungawinak sim sawn uh. Nan theihfel ding ih a ṭulmi cu nupa sualnak a tuahtu, zohmawi lo ih a nungtu le hamṭam pawl cu, hamṭam besia cu milem biak thawn a bang awk ruangah Khrih le Pathian uknak sungah covo an nei lo ding. Zohman in thudik lo le pomtlak lo thu in lo bum hlah hai seh. Cubangtuk cekci ruangah sokhaw Pathian thinhennak cu a thu a ngai lotu pawl parah a thlen ding cu. Cubangtuk mi pawl cu a pawl khal pawl hlah uh. Hlanah cun nanmah hi khawthim sungah nan rak nung. Asinain Bawipa ih minung nan si zo ruangah atu cu tleunak sungah nan um. Curuangah tleunak ih minung bangin nung uh. Ziangahtile ṭhatnak phunkip, dingnak a phunphun le thudik a phunphun a suahtertu cu tleunak a si. Bawipa ih lungawinak kha hawl uh. Milai ih tuah ṭheumi santlai lo thil le khawthim sung thil pawl cu a dai in dai hlah uh. Cubangtuk thil pawl cu tleunak ah thlenpi sawn uh. Thim sungah a thupte ih tuahmi thil pawl cu ningzakza an si. A ṭong hman ṭong ngam ding an si lo. Cule ziang hmuahhmuah cu tleunak ih thlenpi an si tikah an sidan taktak cu a lang ṭheh ding. Ziangahtile ziang hmuahhmuah fiangte ih langtermi cu tleunak ah a cang a si. Curuangah a itmi pawl ṭhangthlang uhla thihnak ihsin thothlang uh. Cutiin nan parah Khrih cu a tleu ding, tiah an tinak cu a si. Curuangah nan nundan ahhin ralring uh. Mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin nung uh. Caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh, ziangahtile kan san hi sansia a si. Mi aa si hlah uh, Bawipa in tuahter a lo duhmi kha hawl tum sawn uh. Zu ri hlah uh, zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Cu hnakin Thlarau in khat sawn uh. Pakhat le pakhat Saam, hla, hlan awknak hla, thangṭhatnak hla le hla thiang in be aw uh. Bawipa cu aap awknak hla le thangṭhatnak hla thawn nan thinlung takte in cawimawi uh. Ziang hmuahhmuah hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in Pa Pathian cu thangṭhat ringring uh. Nupi le pasal. Khrih nan upatnak ruangah pakhat le pakhat duhnak thlun aw uh. Nupi pawl, Bawipa ih duhnak nan thlun bangin nan pasal duhnak thlun uh. Ziangahtile Khrih cu kawhhran tlun ih thu a neih vekin pasal khal in a nupi tlunah thu a nei ve. Khrih amah rori cu kawhhran runtu a si ih kawhhran cu a ruangpum a si. Curuangah kawhhran in Khrih hnuai ah tangdor ih a um vekin nupi pawl khal in ziangtinkim ah an pasal ih hnuai ah tangdor in um hai seh. Pasal pawl, Khrih in kawhhran cu a duhdawt ih a hrangah a nunnak tiang a pek vekin nan nupi pawl cu nan duhdaw pei. Hiti ih a tuahnak cu kawhhran hi ti sung ih a kholhfainak ruangin a thianhlimter hnuah a thu in Pathian hnen ih hlan dingah a si. Cuticun kawhhran cu a mawinak zate a simi, thiang le mawh nei lo, hnawihnihnak, soiselnak, asilole famkim lonak dang um lo tein amah hnen lala ah a thlenter duh ruangah a si. Mipa in an nupi pawl cu anmah ih takpum an duhdawt vekin duhdaw ve ding an si. A nupi a duhdawtu cu amah le amah a duhdaw awtu a si. Zohman in amah ih takpum lala a hua dah lo. Khrih in kawhhran cu a cawm ih a kilkhawi vekin zozo khal in an takpum cu an cawm ih an kilkhawi fingfing a si. Ziangahtile kannih cu a ruangpum ih taksa ṭhen kan si. Ca Thianghlim in, "Hi thu ruangah mipa in a nu le a pa a tanta ding, a nupi a kom ding ih annih cu pumkhat an si ding," a ti. Ca Thianghlim ih simmi ahhin a thukmi thudik a lang ih cuih thudik cu Khrih le kawhhran thawn a pehtlai awmi a si, tiin ka thei. Sikhalsehla nanmah thawn khal a pehtlai aw thotho. Pasal hmuahhmuah in an nupi cu anmah ih takpum an duhdawt vekin an duhdaw pei ih nupi hmuahhmuah khal in an pasal cu an upat pei. Efesa bung 6. Nauhak le nu le pa thu. Nauhak pawl, Bawipa ih hmin in nan nu le nan pa upat uh. Nu le pa upat cu Khristian ṭuanvo a si ih a ṭhami a si fawn. "Nan nu le nan pa upat uh," timi thukham hi na lam a tluang ding ih leitlun ah na nun a sau ding timi thutiamnak an betmi thukham hmaisa bik a si. Nu le pa pawl, nan fale pawl kha thinheng dingin tuah hlah uh. Cu ai-ah Khristian nundan ziaza le zirh awknak thawn cawm uh. Bawi le sal. Sal pawl, nan bawile pawl cu ṭih le ṭhia in upat uh. An hna nan ṭuan tikah Khrih hnaṭuan a si ti tlukin thinlung tak tein ṭuan uh. Cuti nan ṭuan tikah an mithmuh lawngah mithmai ṭha ngah duh ah ṭuan hlah uh. Khrih ih sal bangin Pathian duhmi cu nan thinlung zate in ṭuan uh. Hna nan ṭuan tikah milai hrang men ah ka ṭuan ti ruat loin Bawipa ih hrangah ka ṭuan a si tiin ruat in thinnuam zetin ṭuan uh. Bawipa cun sal siseh, miluat khal siseh, zozo khal thil ṭha a tuahmi ruangah ṭhatman a pe ding a si ti kha cing ringring uh. Nannih bawi pawl tla, cuvek thotho in nan sal pawl hnenah tuah ve uhla, hringhro nawn hlah uh. Nanmah siseh, sal le pawl khal siseh, vancung ah bawi pakhat nan nei kha hngilh hlah uh. Cuih bawi in zohman thleidan a nei lo ti kha cing ringring uh. Pathian ih ralthuam kim. A netnak ah Bawipa thawn nan pehzom awknak le amah ih cahnak ruangah nan thazaang cu cakter sin uh. Satan bumsiatnak do thei dingah Pathian ih a lo pekmi ralthuam kha hruk uh. Ziangahtile kan domi pawl cu milai an si lo. Van ih a ummi thlarau sia cahnak pawl, uktu pawl, thuneitu pawl le hi a thimmi leikhuavel pumpi uktu pawl an si. Curuangah atu ihsin Pathian ralthuam kha hruk uhla, caan sia a thlen tikah nan ral pawl cu nan do thei ding ih a net tiang nan do hnuah nan ṭanhmun cu nan hum ngah ding. Curuangah khauh zetin ding cia uh. Taikhap ai ah thutak kha nan tai ah khap uh. Ṭaangphaw ai ah dingnak kha nan ṭaang ah song uh. Kedam ai ah daihnak Thuthang ṭha phuanhiarnak kha hruk uh. Cat bang loin thirphaw ai ah zumnak kha keng ringring uh. Ziangahtile Satan in meiling bangtuk a simi thal ih a lo kah tikah cuih phaw cun nan hmit thei ding. Cule lukhuh ai ah rundamnak kha la uhla, Thlarau ih a lo pekmi ralnam ai ah Pathian ṭongkam kha keng uh. Himi pawl nan tuah tikah thlacam phah in tuah uhla, Pathian hnenah bomnak dil uh. Thlarau ih a lo hruainak bangtuk in ziangtik caan poh ah thlacam uh. Hi ruangah ralring cia in um uhla, nan beidong hlah uh. Pathian minung pawl hrangah cat loin thlacam uh. Cun kei khal thusim ding ih ka timtuah awk tikah Pathian in ka sim dingmi thu i pe dingah le ralṭha zetin ka sim ih Thuthang ṭha ih thuthup kha ka phuansuak theinak dingah thla i camsak ve uh. Atu ahcun thawng sungah ka um nain cuih Thuthang ṭha phuangtu palai ka si. Thuthang ṭha cu ka phuan dingmi a si vekin ralṭha zet ih ka phuan theinak dingah thla i rak camsak uh. Netabik cibai buknak. Bawipa ih hnaṭuannak ah rintlak a simi kan unau Taikhikas in ka thuhla cu famkim zetin a lo sim ding ih ka umtlandan cu nan rak thei ding. Curuangah nan hnenah ka rak thlahnak a si. Kan umtlandan le kan khuasak dan a lo sim ding ih thazaang cahnak ah nan hmang ding. Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih in Khristian unau zate nan hnenah daihnak le duhdawtnak cu zumnak thawn lo pe hram seh. A cat dah lomi duhdawtnak thawn kan Bawipa Jesuh a duhdawtu nan zate hnenah Pathian zaangfahnak cu hmun hram seh.